Endilla bebosta goijjé har fore lagí de? Sóolor fuare. Ehón barir maze dekér de buriye. Bagor sóa uggwá dahá zar, sóolor fuare hoó, añár sóolor fuare ken bagor sóa dahá zar. En hoi bura maiyafua ye dhoraileyó, fore dekér de sóol. Hoó de sóol, bagor sóa ibá de to dahá giyói. Ki goijjum? Rai diye en hoi. Ratiya cúndor gorí rai diye. Biyane sóole bag ibá to thañgolla foónor moto giyói. Ehón sóol faler de bura maiyafua ibá ki goijjé? Sóolottún dud dúiyore bagore hábaiye. Sáte bage hái. Tóile bura maiyafuattú ekkán dilor maze ki aiccé? Ekkán cánti aiccé. Hoó de añár sóolor dud hábaiyore bag ibáre fali faittum, Allah. En hoi bag ibá to hono hon ma bafor loi no faibo, ítarar gucthí ibá hoó to zol asé. Ógoi, sóolor fuare to ibá hono sóol hái no faribo. En hoi sóolor dud hábai hábai bag ibáre ki goijjé? Ek mac, dui mac, tin mac, fañs mac, só mac hábai bag hottá ói giyói? Bagor moto bag ói giyói. Biyane sóole dine fojor nomaz fori neile, fori neile goi. Sóol loi de bag loi. Abar sóinda boire taiban bari aile goi. Bura maiyafua deki beci kúci ó. Hoó de ken cúndor gorí sóiya. Ek zualor goru no zar, ek zualor goru no zar. En hoi, ebbe beci kúci gorer. En goitte goitte bosór, dui bosóror matár maze arek din na, sóinda ói giyói, ecarot ói giyói. Barir maze sóol no aiyér, bag no aiyér. Kintu sóol ibáttun dud dúiyore, dud tin besiyore cónsar solito de. E zomanar maze sóolor dud besiyore ki solito de? Cónsar solito de. Ehón zodi sóol no aiyé de óile, agami aila dud dim óile ítarar dud keéngori diyum ebong añára keéngori cónsar solaiyum? Sinta gorí giyói, hoó de sóol aite aite ekka deri ódde bállai. En hoiyóre thós uggwá loi sóolore tuwaibolla, bagore tuwaibolla baire giyói. Baire giyói, ek dilottún ó dilot, e zagattún ó zagat, ek dilottún ó dilot, zaite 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 deké de uggwá kua dahá zar, kua dahá zar. Kuar hañsar maze sóol diba asé, sóolor holla. Hon dhake dhake zaite zaite deké de kuar hañsar maze sóolor rokto, sam dahá zar, les dahá zar, théngor kuri dahá zar, sóol dahá no zar. Dekónor sáte sáte onubhob gorí faijjé de bóle, sóol, sóol ibáre hone hái félaiye de bállai. En hoiyóre thós mari saá de hoddúr dure, baidde bóle futki futki hañser. Hañser de. Baidde ki gorí diye diya? Kiyólla, baidde Allah kiyólla banaiye? Fari háibolla, siri háibolla, dóri háibolla banaiye de. E baidde ibáre zeto waz goron na keno, ciyal uggwá zodi ratiya kura cúru goitte aiccé de óile, góror bútottún Kuran Córif fori fori ore dua goitte laiggé, "Ó ciyal, añáttu duwar háta asé de, agami aile zamai aibo hoiye, etolla gozore felaiyum. Forcu din ar uggwá táibo diba besi de, góror maze soilani mekka na háice na bazi, tolla hé besi dua goijjum." Sóol firi no zaibo na, mashallah. Ya, ciyal firi no zaibo na? Zaibo? ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، تو خوف ذلت حلوے سے بہتر۔ Ítara dil zeto mane bigori zaiboi, ar duniya wala beggún waz goille ham no óibo. Óibo né? No óibo. Ehón baidde zeto mane thós maronor sáte sáte ikká zar óiye, far ikká zar de ya. Bari ikká no óiye, far ikká zar goi. Bura maiyafua dhak der, "Tore cúndor gorí lalon falon goillam. Thík gorí hoçé zaite laiggós, aiccá na?" Zeto aito, baidde teto ikká zar óiye. Baidde rosó sai sai ore, hoó cér hoiye, cér in ina. قتلت شويحتي وفجعت قلبي وأنت لشاتنا ابن الربيب. غذيت بدرها وغدرت فيها ومن أنبأك أن أباك ذئب. Ei duniyat baidde hoiye de, ar dua nirola boler. Ehón baidde hoiye de, ki hoó? قتلت شويحتي وفجعت قلبي. Ó báiggá, tui añár sóolore háiyos de noó, añár ontor maze sena lagaiyos de. Sóol háiyos de noó tui. وأنت لشاتنا ابن ربيب. Tore tui bagor sóol mone goillé, asóle tui kiyór sóol accíli? Sóolor sóol no accíli né? Tui lalon palon óiyos de, boro óiyos de, sóolottún dud fan gorí. Adiya zibattún dud fan gorí ore duniyai dekór, duniyai sinor. Ibare kene adiya tui duniyaittún céc gorí dili? Tui sóol háiyos de noó, borong tui añár sinar maze sena lagai dili. En hoiyóre báiggá na héta guri guri fore diya. غميت بدرها وغدرت فيها. Ze sóolottún dud fan goijjós, e sóol loiyóre tui biyadobi goijjós. Sóol zibattún dud háiye na háiye de? فمن أنبأك أن أباك الذئب. Tore hone hoiye tui ze sóolor sóol noó, tui ze bagor sóol, e hotagán tore hone hoiye bolo? Adiya 2, 3, 4 bosóror mazé aiyóre bag hísabe tor bagor pawar gán dahái kene gili, tottú cómoi na rahám kene no ailo? Enke rahám sára kiya? Bagore guri ki? إذا كانت Hádis Córif zibá nobir zubanottún fúinni, hádis córifor maze Allar nobi guni guni sairgán hotá hoiye. Allar nobi hoódde, اعبد الله كأنك تراه. Allar nobir zuban mubarokottún fúinni de hádis córif ibá óilde honnán? Ek lombor maze nobiye hoódde Allar ebadot goró. Añáre ar ebadot goríbolla hoódde? Allar ebadot goríbolla. Nobiye hoódde tuáñra Allar ebadot goró. كأنك تراه. Ebabe ze Allar ebadot goríba, zene Allaré dekór fán gorí gorí. Ebadot goijjó de hare dekír fán gorí? Allaré. Ebadot hoóde yián Allah pake añáráre goríbolla banaiyé de. Añáráre duniyait fatáiye de ki goríbolla? Ebadot gorí. Allar ebadot goríbolla. Tó añára zodi ebadot no gorí, ebadot goríbo hone? Abar ebadot keéngorí goijjó? Yián Allar nobiye hoiyé. اعبد الله كأنك تراه. Allar ebadot goríba zene Allaré dekór fán gorí gorí. Allaré dekór fán gorí gorí ebadot goríle ebadot yiánor maze moza aibó, Allar muhabbot baribó. Allaré dekór fán no lage tóile añárar ebadotor maze moza aito no. E hotálla ebadot goijjó de har? Allar. Keéngorí goijjó? Allaré dekór fán gorí gorí. Karon Allar buzurgane din ore hoór, تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، بہر سرعت بندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ، چند روزہ زندگی ہے یاد رکھ۔ Olfo hayat. Yián Allah añí onore duniyar maze fatáiyore olfo hayat yián diyé de kebol Allar ebadot goríbolla. Har ebadot? Allar ebadot. Allar porisodon. Allar ebadot mane har porisodon? Allar porisodon. Keéngorí diba? Allaré dekór fán gorí gorí diba. Zemon duniyar ze honó uggwá ofisar ore zodi one giyón de óile, ibá amne samne asé de yiánolla. Aiyónottún ga utáite foijjonto, matá utáite foijjonto, fogorottún holom nelaiyóre, ba sigaret nelaiyóre, sói nelaiyóre, dóraibólla foijjonto honódin himmot dibo né? Namaz dibo né? Kiyá? Íbaye deké de etolla. Allah tabaraka wa taala eto boro malik, ze malike añí onore banaiye, asman zominore banaiye, e malike zodi añáre dekér fán lar hoiyóre zodi aiyé óne ebadot gorí de ói, tóile ebadot yíanor maze keéngorí kúcu ói za foribó sinta gorí só. Tóile Allah Kuranot dak der, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ó mumin ól kamiyab, ze mumin ól ebadot gorí de, kúcu kúcu sóhit ebadot goré, Allaré dekér fán gorí gorí ebadot goré, endilla mumin ól kamiyab, alhamdulillah. Manúic kamiyab óite ki gorá foribó? Kúcu kúcu sóhit ebadot gorá foribó. Etollá añí onottú ebadotor moza aite, ebadot yían goríbar somot zibálla gorí, íbaré dekír hoi, añí onottú niyot táka foribó. Foribó ki no foribó, hoó na? Ehón to añára ebadot ziyán gorí, ebadot fottóm añára ebadot ebbe no gorí hoilé mani lowa za. Manúic ól duniyair maze eén hono ham nái ze ham íba zaniyóre no goré. Barir maze torhari lager, mas lager, barir maze sement lager, it lager, zin zin lager, hín beggún íba thaimor uore furon gorí der ki no der? No der? Der. Ín beggún thaimor uore furon goríbolla manúic redi asé. Kintu thaimor uore ebadot goríbolla manúic redi nái, thík ki na? Dor gorí moton na. Fuain kere gorí aniyóre giya duan bogan bogan de. Yo bogan de na, bare bana matibo. Bogan de so boyan na. Ebadot goróya nái ehón. Thaimor uore nomaz foróya nái. Thaimor uore manúic ókkole Allaré dhakóya nái. Ar ebadotor hotá ki hoil? Ar zará ebadot goródde asé, hítara ó kúcu kúcu sóhit ebadot goróya no. Ek din aiyóre nomaz foitto aile, zemon jumar din hone giyé nomaz foitto aiccí. Jumar nomazor agor sunnot nái, foror sunnot nái. Hono boitta dui rakát nomaz san foijjó fán, eton mosjidor maze tiya. Salam fironor sáte sáte manúic zai zagói. Ehón ziyán gorí yían to kúcu kúcu nái, no gorí yían fáki ó beci. Tóile añárattú no gorí de ítara ki gorá foribó? Gorí de ítarattú kúcu kúcu sóhit nomaz adai gorá foribó ki no foribó? Etolla Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu formadde, أحدثكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ó sahabaye keram ól, onorare añí eén uggwá hádis córif fúnaibolla sai, ze hádis córif añí direct nobi Muhammador zubane mubarokottún fúinni, alhamdulillah. Hádis córifor maze Allar nobi sairgán hotá hoiye. Ek lombor maze nobi hoódde, "اعبد الله كأنك تراه." Ek lombor maze Allar ebadot goriba, emon bábe goriba, zene ebadot goriba cómot Allare dekí. "فإن لم تكن تراه فإنه يراك." Nobi formadde, Allare dekór fán endilla zodi iman zurai no faro de óile, ebadot goribar cómot zodi Allare dekír fán endilla añára iman zurai no fari de óile, "فإنه يراك." Ontoto fokke ebadot goribar cómot añárare hone deker? Boro gori hoó na. Allaye deker ki no deker? Kintu deka foitto de ebadot goribar cómot añárattún, añára zettót maze dekí de dur iman zurai no fari. Tóile ontoto fokke Allah deker hoiyóre añí enottún héyal raká foribo ki no foribo? Yián óilde ek lombor, ek lombor. Nobiye hoódde, hádis córif zibá fúinne, híba hoódde yián ek lombor. Dui lombor maze Allar nobi ar ekkán hotá hoór, Iín nobir hotáre Abi Darda rodiyallahu taala anhu hoiyé, sahabaye keram ókkol ziíne saibolla aiccé mittur cómot. Tará hádis córif ibá boyan gorí diya. Dui lombor maze nobi arekkán hotá hoiyé, "Wa'dud nafsaka fil mauta." Hoóde nizoré sob cómoi mone goríba de mittu manúic. Añí ziyata así de noó, añí mittu manúicor bútore tin gonai lowa foribó. Ki lowa foribó? Goni lowa foribó. Sob cómoi mora manúicor bútore zodi goni lo dóile, íba honódin duniyai lobot fori faribó na? Etolla no morileyó mone gora foribó de, añí morar listir maze así. Yián ho lombor waz? Dui lombor. Tin lombor maze nobiye formar, "Wa iyyaka wa da'watal mazlum, fa innaha tustajabu." Tin lombor maze duniyar manob, tuáñra beggúne mozlumor bodduattún basiba. Karon mozlume zodi boddua gore dóile, Allah tabarak wa taala forda sára bóle kobul goribo né? Tóile hobor iya, aijja dit fariban né? Iín hone hoódde hotá? Abu Darda. Abu Darda rodiyallahu taala anhu hoódde, sahabaye keram ókkol beggúnor sámne loi hoódde, ze cómot Abu Dardar entekalor cómoi, saibolla aiccé de. Abu Darda rodiyallahu taala anhu hoódde, ó sahabaye keram, tuáñra de tuáñra saibolla aiccó. Allar nobir zobanottún fúni dilla, hádis córif añáttun fúni lo. Ek lombor maze nobiye hoódde, tuáñra Allar ebadot goró, ebabe goriba zene añí ebadot goribar cómot taré dekí. Eddur zodi iman zuri no faro, tóile ontoto fokke Allaye añáre deker, endilla ekkán niyot raká foribo ki no foribo? Dui lombor maze nobiye formadde, "Wa'dud nafsaka fil mauta." Dui lombor maze nizoré nizottún goni lowa foribo de, añí mittu manúicor kiyór bútore, gontir bútore, añí mora manúicor bútore. Emne ziyata así, thík asé, osubida nai. Bout manúic bidiyot to asé, dua dana bole, hoóde ite ene nasta hawa bole ora, ite ere manúic na, ite Saudi Arabor manúic, bera haila bina abar sebi. Ite ki Saudi Arab asé naki ere decót asé? Decót asé. Kintu age bice hoóde bidiyot Allah. Namatuwa, age Saudi Arab accíl, fore Saudi Arab zaiboi. Yián Allah eke ofor sómor hoóde tará hábai ki laf asé bái? Hailla bina te Saudi Arab zaiboi, te ekzon to Saudi forbaci. En hoiyóre Saudi lekíyore forbaci leke ki no leke? Leke. Añí ore no accílam, montu ainní, abar no táikkúm, etolla nizoré sob somoi mone gora foribo de, añí koborbacir bútottún, thík ki na hoó na? Añí ziyata óileyo, añí leste honnúa? Koboror leste maze. Tin lombor, "Wa iyyaka wa da'watal mazlumi fa innaha tustajabu." Mozlumor bodduattún beci beci basibolla héyal goriba, karon mozlume dua goille motor Allar hañsé forda sára kobul ói zagói. Alhamdulillah. Mozlum háre hoó? Zibare zulum goijjé, zalem háre hoó? Zibaye zulum goijjé, zibar uore zulum óiye, íba óilde mozlum. Zulum hoóde ziyánor dara zulum óiye, yíanore hoóde zulum. Zalem, mozlum, zulum. Ér bútore bói gora foribo de háre? Mozlumore. Sair lomborot nobiye formar, "Wa man istata'a minkum an yashhada salatayni al-isha'a was-subha walaw habwan falyaf'al." Sair lombor maze, zetoduk faro, ecár nomaz san te fojoror nomaz san jamator sóhit adai goríbolla cesta goríba. Zodiyo amburi amburi aá foré dóile, añçu loi át loiyóre goci goci aá foré dóile, aiyóre óile jamator sóhit ecár nomaz san te fojoror nomaz san foríbolla cesta goríba. Hobo de hotá? Sairgán. Ebar aiyó. Ek lombor mazé ki hoiyé de? Allar ebadot goró. Añáre banaiyé de kiyólla? Boro gorí hoó. Allar ebadot goríbolla. Añára zeto mazé Allar ebadot goríbolla banaiyé, tóile añárattún oboicói har ebadot gorá foribó? Kiyólla gorá forer? Ek lombor juwab, añárare ebadot goríbolla banaiyé de etolla. Dui lombor mazé Allah hoódde, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. E duniyar manúic, tuáñra añár ebadot goró, kiyólla hoilé nái, tuáñrare banaiyé de etolla. Añárare banaiya hon? Allah hoódde, tuáñrare añí zeto banaiyí, tóile tuáñrattún añár ebadot gorá foribó. Subhanallah. Ebadot har gorá foribó de? Kiyólla? Dui lombor mazé juwab ki? Allah ebadotolla banaiyé de etolla. Kiyólla banaiyé de? Duniyar mazé zedún mokhlukat asé, beggúnore Allah ebadot goré de bonda bondi ólor hédmot goríbolla bóli banaiyé de. Alhamdulillah. Hujjatul Islam Imam Gozali rahimahullah formadde, Allah tabarak wa taalar ebadotolla zodi añára nizore wokf gorí felai de, insán zatiye zodi Allar ebadotolla nizor córillanore zodi wokf gorí felai de óile, duniyar pitibir zedún mokhlukat asé, beggúnottún bóle tarár hédmot goríbolla baiddo ói zagói foribó. Ín beggúne insán zatir hédmot goríbo de, thík ki na? Dóro gorí mató na. Kintu añárattú har ebadot gorá foribó? Añára zodi Allar ebadot gorí, ín beggúne añárar ki goríbo de? Kiyá ítara añárálla banaiyé? Añáráre halla banaiyé? بزرگی کی نہیں ہم کو ضرورت، بزرگی کی نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا ہم کو خدایا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ زورے۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ Tóile añára onottún Allar ebadot gorá foribó, yián oboicói mani lowa forer. Añárattún har ebadot gorá foribó? Ek lombor. Dui lombor maze ebadot goitté ekkán niyom asé, nobiye formadde, emne aiyóre ebadot goille ham no óibo. Keéngorí goríba? كأنك تراه. Ebadot gorá foribó de, zibáye gorér, zibálla gorér. Gorér de íbaye zibálla gorér, íbare dekér fán gorí gorí ebadot gorá foribó. Nomazor hátarot tíaile duwa no hísabe gorí aijjó na. Imam sáb huzur to tin rakát óiye de bóle din nomazor maze. Ei durot sodor beti agar gele huzur. Nomaz to tin rakát. Hode ki hoó? Ken tin rakát? Hode mane ki hoó? Hode hoó ar to tin rakát no mala. Tiba hode tin rakát. Fottí dine nomaz loi aijja nomaz loi bec kom óiye, ken óiye de? Hode aijja nomaz sair rakát or maze tin rakát óiye, hode kiyólla hoi gelo ne? Ar tin, Teknaf or maze sairgán duan asé, sairgán market asé, sairgán duan asé. Fottí duanor maze toitta hísab gorí feli ek ek rakátor maze ekkán ekkán. Tóile aijja sair rakátor maze sairgán no óiye, hísab óiye de hoán? Tinnán óiye de, zetó salam firai félaiye, duan ar ekkán baki asé, mani rakat ar uggwá baki asé. Ken husur husur nomaz fori na? Nomaz hoddé yián hísab gorí bola óiye naki? قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Allah hoódde mumin ól kamiyab, ze mumin ókkol nomazsan husur sóhit fore. Ek mon ek diyane Malikore dekér fán gorí gorí nomaz fore, alhamdulillah. Yían óilde Allare dekér fán nomaz de. Hé nomazor maze Allah A to Z foijjonto zedún sóab diya fore, Allah nomaz yíanor maze ibáre dan goríbo. Alhamdulillah. Hudú nomazor maze Allah clearly sóab no dibo. Zemon Allar nobi formar, hono tuáñra nomazor maze suri no goijjó, sobse beci boro sur hon hoi karone? Sahabaye keram ókkole hoódde hon no, hoódde ziba nomazor maze suri gore. Kiyá nomazor maze suri gore? Nile óile to fokoror maze sing mari dehá lage, nomaz suri gore. Nomaz suri gore maze fokorot ar kessú raki faittam no, nomaz suri gore hoódde. Allar nobi hoódde nomazor maze mobail sur goribo de no. Nomazor maze mobail sur goribo de, holom sur goribo de, tiya sur goribo de no. Nomazor maze thík bábe ruku sóida no gore de, ibá óilde sobse beci boro sur. Tóile thík bábe ruku sóida añára gorí né? Ruku keéngori gora foribo, sóida keéngori gora foribo? Dini sóidar mazkán hotún boá foribo? Rukuttún tiya foribo de, hondilla tiya foribo? Hé, tiya iyóre hondilla fora foribo? Iín kessú niyom nái? Yá nomaz foitto rukuttún uçíyore sóida zar ki no zar yían no deké, ekbar deké no fore. Rukuttún uçíbar age hoó. Sóida. Sóida uggúa de, duwá de, hoile mare, uggúa de holla tuile na, hoile hare dekér na goi. Abar giyói sóida. Kintu mazkántu boiyón na yían ki? Wajib. Sinta gorí só. Wajib fottí yían torok óile sóida diya fore. Tóile añí onor fottí nomazor maze ki diya fore? Ar sóida fottí, añí fottí din zari zari dile yían sóida no háribo, yían nomaz no óibo de. Sógira guna goitte, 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 ekbar goitte, duibar goitte, maf óibo. Hoi ekbar goille, duibar goille, yían ar maf óito no, yían Allah toba gora foribo, hana foribo. Etolla añí onottú nomaz san khucu khucur sóhit fora foribo, onorá nomaz foribar sómot hare dekér fán gorí gorí nomaz fora foribo. Allare dekér fán gorí gorí fora foribo. Endilla nomazor befare Allah tabaraka wa taala dak der, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Endilla nomaze manúic ólore zuwa kélattún basaibo, manúic ólore mod fán gorattún basaibo. Nomaze manúic mod fán gorí no fare, zuwa kélai no fare. Hoóde kéla de huzur, kéla de ar nomaz khucu khucur sóhit no de. Khucu khucur sóhit nomaz óile automatically nomaz yíane ibáre zuwa kélattún basaibo, ibáre oinno oinno oboidho bebsa banijjo gorónottún basaibo, thík ki na? Dor gorí matón na. Manúic uggúa, hoicári uggúa, Imam sáb huzuror bou loi beci cúndor de. Hontu, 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 hontu hóbor loi, Imam sáb huzuror bou loi fem goríbolla niyot gorí félaiye. No buzé? Sidikka legiyóre, foóñsai diye. Ó, tuñí añár loi ekká dahá goró. Ekbar diye, duibar diye, zamaire no hoó. Ar din nomaz foitto giyé de, ei obostar maze góror hañsa hañsa goitte, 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 siçi arekká mela maze. Yían ma lekér de, óto tuñí arekká añár loi dahá goró. Huzur to mosjidot giyói, tuáñr to tension gora foitto no. No buzé? Ehón fordacíl maiyafua, fordacíl maiyafua. Ibá góror bútore doroza toroza bondó gorí boi táke. Huzur zettót maze nomaz foraiyóre górot giyé, siçi ekkán, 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 ekkán bekkún nerai dahá soya. Ahmodullar fua Mahmudullah keén keén goijjé soya. Añí bóle tar loi dahá goittám, añí bóle tar loi fem goittám. Tui ki gorit faris hoó na? Huzure hoódde osubida nai, tuñí siçi arekkán lekó. Tuñí ekká siçi lekí, íba yó foóñsai diba de, tuñí 40 din foijjonto ektána añár zamair fisóne tokbir ular sóhit nomaz foró, 41 din tuáñre añí oggín zaiyóre matiyum. Subhanallah. Keén cúndor fem kéla dekó. Añárar bari góror maze fem kéla dilla né, loiyóre hamot giri dal giri dura. Ó zagat asé de, ibá taziya group hoiyóre nam de félaiye. Ede dui tin din fore maiyafuar bor óite zaibo, mane morotfuar bor ói zai, kes tes gori, oran gori, ere bole zaibo, maiyafua ekbare live ot aiyóre video botta kan duniya walar samne bair gori dibo. Hoóde ite añáre no, añí tarare nide. Añí zamela goille kintu añí tuáñrar fit faiyum, ortát kes tuáñrar lagiyum, ya hono hoódde na. Maiyafuaye kes hálla goribo hoóde. Añára to lalon falon gori táibo, labo ite ki ma bafe? Allah, cíkka nai de ó bari. Cíkka goró na. Dini cíkka barit táile, honodin e dóronor ma bafore kes goribolla hoi humki dit faribo na? No faribo. E hotá loi, uzur hoóde osubida nai. Ítare tuñí zodi gorom gorí hotá hoile otóba tuñí no mato dóri ite ekkán kono ekkán tuáñr hóti goríbolla cesta goríbo. E hotálla tuñí ekkán siçí lekíyore tar giyót foóñsai do de. Tokbirullah cóhid añár zamair fisone zodi one 40 din namaz fori faijjó de óile, 41 dinor matár maze tuáñr loi añí matibolla redi así. Taile zodi siçí yián foijjé, ita hoóde 40 din ká hoiye, añára 80 din ká no hoó. Yián ekkán hotá hoile 40 cánti na? Ói 40 din kiyólla hoiye? Nobiye formadde, ze hone ki ektána 40 din foijjonto tokbirullah cóhid namaz adai goribo, manúic ibare diyan certificate dan goribo. Alhamdulillah. E 40 din hádis ibare tuáñra ek sila maile hodin bair gori diya. Musa alaihissalatu wassalam Tourat lagile de, Kohe Tourat, ek sila lagile de, hodin gile de, ki bole? E 40 din. Hode, toblig hoto lage de, e de toblig. Dekó na? Nobiye hoódde, diyan certificate manúic ibálla bóliyore ki ói zaibo? Diyan certificate diya zaibo. Ek lombor maze براءة من النفاق, dui lombor maze وبراءة من النار. Ek lombor maze manúic ibá munafek no óiye de, endilla ekkán certificate Allar fokkóttu dan goribo. Alhamdulillah. Dui lombor maze jahannamor agunottún ze manúic ibá durotto giyé, agun loi hono somporko nai, mittur fore jonno zai faribo, endilla ekkán certificate dibo. Alhamdulillah. Ehón huzure bóli ki hoiye, 40 din foijjonto añár zamai imamor fisone nomaz foro, tóile 41 dinor din tuñí loi añí loi dahá zakkat óibo. E hotá zeto maze óiye, ita hoto hono osubida nai. 40 din foijjonto nomaz foronor dara zodi tuáñr loi mati fari tuñí, baraiyore añí 50 din foribolla redi así. Íte siçí zedin faiye, hídin zodi hátot lekí di, hon tarikot, hon thaimot. E thaim yián loi huzuror fisone nomaz foredde tokbirullah cóhid. Tokbirullah mane ki? Ekebare komar só milai Allahu Akbar niyot bananor sáte sáte nomaz foredde. Alhamdulillah. التكبيرة الأولى خير من الدنيا وما فيها. Uggwá tokbirullah sóab asman zominor mazkane zedún jinis asé, beggúnottú bec. Subhanallah. Buzí faijjó né? Nomaz foitte, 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 foitte hodin óiye ya? 40 din ói giyói. 40 din óibar fore sáte imamor fisone ar ibá nomaz no cúre. 41 din ói giyói, 42 din ói giyói, 45 din ói giyói, siçí no zai. 50 din ói giyói, siçí no za. Eén goitte goitte zamaiye hoódde, tuáñr bondúr ki obosta, hoi faro na? Hoódde, hoi to no fari, 50 din ói giyói. E añáre siçí no der, añí hono hóbor no fai, kene loi hoi no fari. Huzure hoódde, siçí arekkán lekó. Siçí arekkán lekí abar dóri giyé, 50 din ói giyé, lekí dahá no goríbolla bebosta óiye, agami hailla mogoror uore ekká sáte dahá goríbolla bebosta gorí diyé. Maiyafuar fokkóttu siçí abar foóñsai diyé. Ehón siçí foóñsar sáte sáte siçír fidde attún lekí de, hoódde añí 40 din tokbirullah cóhid nomaz foronor dara emon emon maiyafuar añí sópnot dekí de, emon emon jonnotor hóre gilmanor añí acek ói giyí de. Ze hure gilman ól zibonor maze honodin bura no óibo. Subhanallah. نحن الخالدات فلا نبيد. نحن الخالدات فلا نبيد، ونحن الناعمات فلا نبأس، ونحن الراضيات فلا نسخط. طوبى لمن كان لنا وكنا له. Sólitin nomaz foronor duara Allah tabarak wa taala añár imanor maze emon power ani diye de, emon power ani diye de, azan donor sáte sáte hono mikká boi táit no fari, añí hono mikká gom guzari gorit no fari, niti dóre nerat táit no fari. Azanor cobdo fúnile azane añáre hoçé diyé hona. Mosjidot hoçé diyé. Ali radiyallahu taala anhu Allar nobire hoó de, "Ya Rasulallah, mal iman, iman kake bole? Iman hare hoó?" Hozrot Alire hoó de, Allar nobiye, "Tui bari zaiyóre gúmo goi." E hotá de tór maze hoiye, bari zaiyóre gúm zaiye. Fozoror azan der Hozrot Belal radiyallahu taala anhu. Azan donor sáte sáte Hozrot Ali hoçé aigiyói, mosjidor maze aigiyói. Nomaz foriyóre salam firai Allar nobi muktodi ólor uzu saiyóre bilbila de obostár maze hare deker? Hozrot Ali radiyallahu taala anhure deker. Ali hoó de, "Ali, তুমি এখানে কেন? Tuáñre ene dehá zar, rati ene tuáñre bari zaiyóre gúm zaibolla hoilam de." E hotá hoónor sáte sáte Ali radiyallahu taala anhu Allar nobire hoó de, "Ya Rasulallah, one añáre zettunor maze gúm zaibolla hoilan, ettunor maze barit gúm zaiyi. Kintu Hozrote Belalor azanor cobdo fúni añí barit táit no fari, Mosjide Nobowit onor fisone nomaz foribolla aigiyói de." Allar nobiye hoó de, "Ali, ratiya fos goijjila de iman hare hoó?" E iman yiánor hare hoó juwab no dile yián óilde uttor. Ze manúic ólor hanor maze azanor cobdo fúni barit táit no fare, zuwa kéla dere táit no fare, wazor mahfilor awaz fúniyóre barit boi boiyóre biri táit no fare, mahfilor pendelor bútore ai boi zagói, ibar bútore iman asé de yián buzó, alhamdulillah. Sólitin nomaz foronor duara 41 dinor matár maze e maiyafua ibá loi matibar rasta accíl ki no accíl? Kintu sólitin nomaz foronor duara imanor maze emon power aigiyé de, ze poweror harone ek wokto nomaz no foribo to kaza goribolla foijjonto redi óiye na hona? No óiye. Ehlas, hushu huzu hodin leya. Ektána sólitin nomaz fori duniyar zedún moza asé, duniyar zedún niyamot asé, beggún dilottú bair gori fele. Ahérator fol ki? Allahu Akbar. Añí onottiyo nomaz fori gosót, ze hono ebadot gori gosót, Allar sontusti hásil goribar niyot gora foribo. Kengori? Ebadot gori de ekmatro hare razi goribolla? Allare razi goribolla. Ebabe goijjum de ze nai hare dekír, Allare dekír. Etolla hádis corifor maze asé de, "الصلاة معراج المؤمنين." Nomaz foriyan mumin ókkololla meraj. Allar nobi meraj giyé, Allar loi Allar nobir sakkat óiye. Hoó de nomaz yián asé yián mumin loi Allar loi sakkat óibolla ekkán están. Subhanallah. Hozrot Musa aláihis salatu wassalam hoó de, Allah, onore añáre hoddúr dure yián ekká hoó na. Allah hoó de, "Ó Musa, tuáñre añí loi mazkane 70,000 forda asé." Hozar forda? Musa aláihis salatu wassalam hoó de, "70,000 forda mane tóile tiya tákbo zemon 70 gam falla ekkán. 70,000 tóile ar hoó nai. Ekkán, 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 ekkán 70,000 ei. Noóile eddúr hotá, eddúr gorí dile Allah." Abar buz gorer, 70,000 forda hoó de Allah, forda iín ekkánottún arekkán mazkane hoddúr yián ekká hoó na. Allah hoó de, "Ó Musa, 70,000 nuror forda asé de iín ekkánottún arekkánor iyót zaite mazkane 500 bosóror rasta, ortát asman zomin loiyóre zeddúr tofawut, Ekkán nuror forda tin arekkán zaite eddur tafawut, eddur usol nise. Eddur usol nise ótto óile 70,000 fordar uore malik nice óile honnúa? Musa alaihissalatu wassalam hoódde, Allah, 70,000 nuror nice, fordar nice zodi aijja añáttun ebadot gorite, ónolla hotá hoite zodi eto muhabbot lage de óile, Allar loi hotá hoiye de Musa alaihissalatu wassalam barbar hotá hoó de, Musa Kalimullah, Musa Allah tabarak wa taala loi kohe tor zer hotá hoó de. Hotá ín Musa alaihissalatu wassalam loi Allah loi mazkane hó házar forda? Ekkanottún arekkanot zaite 500 bosóror rasta. Endilla 70,000 fordar nice Musa alaihissalatu wassalame hoódde hotá hoilé bála lage, ebadot goitte moza lage. Allah, one arekka suzuk don na, onore añí ekka forda sára hotá hoilé keén lage, añí ekka saibolla. One arekka illa bebosta gorí don na, añí ekka mon bóri ebadot gorí faribán. Subhanallah. Allah hoódde, Musa, yián tuáñlla sombob noó. Te ar hálla sombob óibo niki? Allah hoódde sombob óibo. Ahér zomanar mazé nobi aibó Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E Muhammador ummot zará asé, tará bettún maze nomazor hátarot tíyaibo. Nomaz céc ówa foijjonto mazkane ekta forda no táibo, añí samne tákiyum, tará añár samne táibo. Subhanallah. Forda sára Allah loi, Malik loi sakkat goríbar zaga honé? Duanor maze sakkat óibo né? Keén? Nomazor hátarot aiyó. Nomazor hátarot aiyé hon no óibo? Nomazor hátar ibá ze somot maze nomazot tíyaiyum, duanor hísab goille ham óibo né? Keén gora foribo? Direct hare deker man kéyal gora foribo. Ummote Muhammodiyar zodi ettór suzuk raikké de óile, e somogan añí onottún sob somoi nomazor maze haram dorhar accíl ki no accíl? Hó na. بڑی قسمت ہماری ہے کہ امت میں شماری ہوں۔ بڑی قسمت ہماری ہے کہ امت میں شماری ہوں۔ بھروسہ دین و دنیا کا تمہارا یا رسول اللہ۔ Dorhar sára, hono dóronor dua sára, Allah ye nobi Muhammador ummot banaiye, duanor dua sára keén bala naki? Naki ratiya neli neli biri gani bala? Bole Allah. Kiyá bole de? E nomazor hátarot aiyé, Allar dorbaror maze nomaz fori fori ore hadi bole. Hazrot Ali radiyallahu taala anhu tolobar dhúkile juddor maze. Tolobar dhúkile hoitó no fare de. Nomazor obostar maze. Nomaz endilla hushu hushu nomaz foijje de. Tolobar dhúkiyóre in e matáttu o matá bair ói giyé, hono hóbor nai. Abar nomazor obostar maze ar uttú sahabaye keram ókkole thani nai félaiye tolobar. Hono hóbor nai. Allahu Akbar. Keén nomaz foijje de hóbor nai. Yar mucáhid moro na. No fare de mucáhid no fare, bafor nam dóri kintu gali goribo lage. Imam sáb huzur fúnile, ibare gali goribo. Noóile bafor nam dóri kintu gali. Mare de suar. Ere kenar maze boli jabo to. Bohut somoi. Ettollá nomaz foribo sob, hare deker na mone gora foribo. Ar uggwá manúic elakar maze bole nomaz ebbe no fore, nomaz fori din beggún manúic gorib manúic. Ar nomaz foitto gile añí házot zai no fari. E hotálla nomaz dua bad do, ar ki nomaz foriyum? Duniyar maze ferot no táile nomaz hontú foriyum? E hotá hoi duniyar mozat foriyóre, duniyar lobot fori nomaz dua sári de félaiye. Huzure dine dekí dekí ar hoó de bái, e zagar maze en cúndor cehara wala manúic, ar to kiyóre no dekír. Ín beggúne nomaz dua zeddúr fare eddúr fore, ónore de beno foron bolla. Hoó de huzur nomaz fori ki goribo de? Há? Nomaz foriyóre hon manúic tuan gore de hon zai. Nomaz foriyóre hon manúic cúndor gori hái fare de ar hon zai. Etolla ei nomaz dui na to dui na huzur. Huzur hoó de tui, tui ki goriba de? Óde, ki goró mane, añáttu kessú nái, tumi aile hospital dili. Añáttu no uggwá goru asé, no uggwá sóol asé, no añáttu zaga asé, no tiya asé. Óde, hoto tole osubida nái. Añáttu górot mazé gai goru asé, híba tuáñre añí dehái, tumi 40 din nomaz foró. 40 din nomaz. Ki dibo hé? Híba hoto din loile to 40 din óito. Añí dóra bole 50 din forim, hono osubida nái. Kiyólla hono diya? Há? Gai goru, gai goru loi nomaz forer. Ehón ide 40 din foijjonto huzuror fisone nomaz fore, mone gorer de huzur mane mone goi, no mane mone goi, kintu huzure dekíle don gori gori ektána nomaz 40 din forat asé. Uzu óile goi, no óile goi, banaile banok goi, no banaile banok goi, nomazor hátarot tiyar asé kintu. Ite nomaz forer de asé, gai goru íba soge deker, óde gai goru íba tui sob óibo. Íba bolod goru óibo, íba boro óibo, íba beci óibo. Iye, beggúne nomaz maze cór di diya. Aijjó gai goru óibo de. Huzur, huzur, maze. Aijjó dui din no óiye nomaz. Ite ar gai goru tun so óibo, íba beci óibo, íba beci óibo. Añí íba bout niyot no gorí na. Ó Allah, añárar niyotor céc asé na? Moribar cómot foijjonto añárattún tama, lalóc yián añárattún céc nái. Duniyar pitibir maze manúic mori zagói, duniyar luk ki no? Céc no. Mittur fore céc ói. Ehón ite fottí din nomazor hátarot tiyar asé, keéngori nomaz foribo, ine no zane, ruku maze Subhana Rabbiyal Azim fore zano, ya Allah, motte fore, aijjó to dui din ói giyé, Allah. Rukut mari dite. Sujudar maze to ar bou no fore. Somoi somoi tor maze ei zikir gori gori ere bútore dhúke giyé, ite uzu añí giyé na mane no hóbor. Ene goitte goitte hodin furai giyé, sila furai giyé. Sila furai dar age age doane doane boi gofe. Hoto ora goi guru goi lo goi lo na. Gai guru loi zai boli. Aijjó hodin ói giyé, emon no óiye. Dui tin házar. Ó, talto bái uggwá hoóre, tengna hoóre, ó, sabla hoóre, talto bái uggwá hoóre, telefon gorí hoór. Hoóre uçá, tottú edin na, 1 kezi gorur dud sai buli no hoóre, gai goru aní to loito. Gai goru hoóre aijjó. Ite cúde telefon gorí, duanot boi, bazarot boi. Cúde gai gorur prosonsa gorí de, prosonsa Allah no gore, nam Allah no dore, cúde gai goru. Gai goru ibá lal na hala yián hoi no fare. Ene goitte, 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 40 din to furai giyói. Yar age bole uzur loiyóre gono fatailla temon no matito, 40 din furonor fore uzuror yián zat asé. Uzuror yián za bole fan háliyo za. Sa háliyo sai táke, háliyo sai táke. Uzur ki hon hore zat wa? Uzur to din hóbor nai. Ehón student giyé, 42 giyé, to hóbor nai. Te hoóde, uzur to hóbor no táile ki óibo, ita to hóbor asé. Ita adiya hoibo, haliya hoibo, raitta hoibo, binna hoibo. Uzur hare dake balla de, te bole dóri aile go, hare dake de balla. En hoi hoi en hoi dake de noi. En goitte goitte to mane 43 din, 46 din giyói. Ite bole aste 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 uzur niyam maze, matá maze tupi lamba gori diya giyé, uzur hor di ite kiyó dawot diya giyé to balla. Dawot diya giyé to gai goru loi giyé. Uzur, huzur, giya 40 din furai giyé balla. Uzur hor 40 din furai giyé ni. Kiyó 40 din furai giyé, hon din uzur to kiyal nai. Kiyal nai. Hode ki? 40 din furaile hon añáre ekkán ki wada hán accíl na? Ki? Hode gai goru diban hoile. Ó, accá, 40 din furaile ki? Hode furai to. To hoi, hode aró 3 din beci óiye huzur. Házar óile hode to hoi na, elakar imam sáb. Etolla ei 3 din barai bujjí di, ke ete namaz foille huzurottu sompotti bari bole tolla. Aró 3 din bole huzur lai ki bujjí de? Allah bujjí de, Allah bujjí de. Huzur lai bujjí de. Huzur hoóde tore gai goru dim buli hoiyóre namazor uore dóri ura. In ki hoós tui? Maincé zodi din namaz fori zodi gai goru de dóri, añár to hodom diya foribo, kéyal gorí sóra. Asé de uggwá gai goru di tore de bele. Ar ekzon aiyé hobo, huzur, añí to 40 mac foijjí namaz. Añí to iya 4 bosór namaz fori donor fisone. Ehón añáre to hone uggwá deci murgi no hoto ne, no hoibo ne. Tore añí enten hoiyóre namazor uore dóri diri. En boli, ita to keén gori aibo, hon saiba. Íte tufi loi cúndor gorí hók gorí fokorot boiccé. Bóri tori át boiccé. Hoódde huzur, añí edin loi kiyal goijjó no diba hoi. Mani dibe yó no diba de, añáttu dire dire aiccé. Tobe faiyum bóli hoi, acá gorí boiccé. Etolla no diba de, añáttu kiyal goijjé. Onore daháibolla hoi. Añí yó e durot zin nomaz foijjí, uzu sára foijjí. Ki sára foijjí de bóle? Onore to mani bolla kiyal no goró. Añí yó uzu sára nomaz foijjí, ine Rosule ki asé? Tui uzu hoódde, tor añí gua gorí ditam. Tui uzu sára nomaz foijjí de, añí dekí, etolla no didí. Tui hoódde bol to háiye. Uzu tor asóle ki bóli no bol? Hoódde na, asóle nai, tor asóle diyan dilam, iyan tui ki gorí laiyos? Tui añáre deháiyos, etolla nomaz ziyán asé, ebadot ziyán asé, yián huzurore deháibolla fora foredde, Allare deháibolla. Allare deháibolla fora foredde. Allah tabaraka wa taala Kuranor maze dak der, "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Ar etolla di maze na? فويل للمصلين، فويل للمصلين mani ó nomazi ókkololla Allah jahannam wail, wail hoiyé de ekkán jahannamor tokta asé, ekebare kothin. Ekebare kothin jahannamor sthan, bibinno zaga asé, rimandor maze bout dóronor rimand nai de, ere tokta tokta asé, jahannamor tokta tokta asé. Ér bútore beci kothin jahannamor sthan yián nam ki nam? Wailor maze hoyek prokar manúic ókkolore dibo. Ér bútore ek nombor manúic ókkolore dibo, zibe nomaz san foijjé de, ekmatro maincóre deháibolla. Hare deháibolla hoó na? Hare deháibolla noó. Kintu nomaz fora foredde hare deháibolla? Añí one foredde hare deháibolla? Sátte diya to no fori, no fori, cúkkur aiyé diyo. Hoto beggún giyói, añí no zani no hoibo na. E na, na. Beggún giyói, añí no zani no hoibo na. Ontoto pokke hone giyói no hoile bout hoibo. Óra engori fori táikto de duniyait. Sátte diya to nomaz fora no foroz. Ei cúkkur aiyé tor kualor nomaz nai ne. E bout hoibo. E, yián Allah bole nomaz foitto aiyé de, etolla dhúke de hoto na. Allahu Akbar, ó juman niyot bani diya. Baire de hoto na. Salam firanor sáte sáte. Thík ki na? Bolo na. Endilla nomazi ókkololla Allah tabaraka wa taala jonnot raikké ne jahannam raikké? Jahannam raikké de raikké, aró kothin nam naki jahannamor bútore nam Allah. Wail. Wail jahannam ziyán asé, tokta yián óilde jahannamor maze ekebare kothin nam. Allah beggúnore hefazot gorouk, amin hoó. E wail yiánor maze arek prokar manúic óibo, hono hoibo na? ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. Hono ziba duanor sodor uggwá no, mafibar somot bec kom gorí mafe. Manúic asé né illa? Kiyá hom bála? Hondilla gorí mafe de hoile, zodi kejur diya fore de hoile, ín bizai laibo. Bizai mafibo de. E zomana no, Allar nobir zomanat asé. Etolla endilla maf, bec kom gorí maf maze, ítaralla ó jahannamor maze wail. Ziyán asé tokta yián. Arek prokar manúic óibo, ويل لكل همزة لمزة. Rasta dibo de, etla boi de kene kene. Rasta no dibo de, etla boi de. Títara hoile kiriyan bekar no óibo, no dibo ni títara hoi diya utto. Zara cukul huri goró, cukul huri goró nai? Zara gibot goró, illa manúic ókkol nai ne? Endilla manúic ókkol kiyamotor moidanot wail zuzukot zaibo, Kuranor ayator dara esposto. E hotálla Allah tabaraka wa taala formadde duniyar manob, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Munafek ókkol zara asé, ítara bóle Allare duha dibolla cesta gore. Mane munafek ókkole, munafek ókkolor hasólle uottún cudon bútore leçe feçe gorí don. Allah saá de uoror gán né bútoror gán? إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم. Allah tabarak wa taala añí onor córil yián no saibo, añí onor cómpot no saibo, cúndoijjo no saibo. ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Allah saibo de añí onor ontor gán de, añí onor amol gán, thík ki na? Dor gorí matón na. Etolla munafek ókkol asóle bútore ekebare nefak loi boijja, uottún ebbe dekíle, dekíle, íba ehón tin sila háliya uottú boijja de asé. Kintu íte honódin tin din aram di foijjonto hono no zai. To boli hono no zai. Hotá batta no hoibo de, ehón Jibril loiyóre boro boro gori asé. Endilla munafek ókkolor befare Allah hoó de, وهو خادعهم. Ítara añár loi duhabazi gorédde no, borong tara nizore nize duha dedde. Tara hare duha dedde? Nizore nize. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Munafek ókkolor ek lombor forisoy, hotát zodi honódin nomaz foitto aiccé de óile, nomazor maze tiyaibo de. Hondilla gorí, gaillai gorí. Nomaz tiyaibo de, fottóm aiyóre fen onna sole saibo. Abar honó maze keran tara di faribo, illa saibo. Eran honó keran diya na? Elan diya illa saibo. Allah tabarak wa taala Kuranor maze arek ayatot dák der, ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. Allah hoó de manúic ókkolor bútottún emon emon manúic asé, zine aiyóre boibo de hañsat. Hoçé boibo? Hañsat boibo de cúdu. Hañsat tuwai, no fare de uggwá bála niyala dibo lai. Hañsat tuwai, tai cúndor gorí, zut gorí, sob somoi bútore mazkáne no boibo. Nobiye formatte, ziba wazor mahfilot, Kuran hadisor mahfilot, nomazor maze, endilla ze hono bála foramorco goríbar samne ai boibo. Kiyamotor moidanot manúic ín hí sorboprotom Hauze Kausaror faní fan gorí faribo, alhamdulillah. Kintu ehón boiye de hoçé hañsa hañsa. E hañsa hañsa boiye de ítarar befare Allah 1400 bosór age hoi diye, على حرف mani على طرف. Hañsat boibo, emon emon manúic asé de, zine hañsat boite boite ítara sinta gorí saibo. Hoó de huzure hoódin loi, añár gín ere borabor thík asé né sai. Huzuror gola ekká cúndor asé né sai. Huzuror tantun ekká cúndor asé né sai. Are wazor fore ekká nasta usta dibo né sai. Eno héyal gorí fare. Allah beggúnore hefazot gorouk, amin hoó. فإن أصابه خير اطمأن به, ín añí hoidde noó, Allah hoi diye de banda. Zettót maze nizor mon manosikota loi huzure hoddin loi ek zat óibo mon lage. Huzure cúdor hotá no hoór, gucor hotá no hoór, juddor hotá no hoór. Kintu íba cúdo há, guco há, juddor nam hoile matá háraf. Ehón huzure waz gore dile cúd gucor hotá no hoór, jihadot zaibolla no hoór, tóile íbattún bála laibo ki no laibo? Ebbe hañsar maze manúic tará di boicce. Kiyá? Ítalla ek zat óiye de naki gom lagedde? Ek zat óiye de tohón gom lagedde no asóle. Ítar mone mone zendilla asé, endilla gom lagedde. Kuran hadisor hotá fúnon nan suwab, en hoiyóre fúnedde no. وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه. Zodi ítar mon manosikota loi huzure hoddin loi ek zat óibo mon no lage. Sáte zará mahfil goijje, ítar maze bát no dibo mon lage. Wazor fore nasta dibo mon no lage. Hoóde deke boita fore iyót dui kén dike niye. Hé? Hé, deke boita fore iyót maze sokka gara dike niye, zen eke lari diya. Thík ki na, bolo na, mató na? Hé, endilla manúic zine hañsa hañsa gúri gúri saibo, hoóde huzur hondilla cekka sai. Hoóde íba zuittu. En hoiyóre hodún huzur saiyóre zaiboi. Ar hodún hóbor loibo, huzur, itar maze goru zoraiya hor. Batta dibo na, wazor gora hóbor saha. Hodún no. Nasta 50 tiya dóre bóli hoódde. Hoto ini gin loile, wazor tupi asé na, hoto to. Hoto añáre ba dóre de agi gojjo. Hoto osubida nai, tupi sára gori goi. Ecár nomaz forok, bála forok, tupi sára gori de. Ete hoito nai, ete nogi no. Añára beci bála manúc, alhamdulillah. E hoiyóre goille, tar mon mozin óiye de tolla goille, tar mon mozin no óiye motor, zaga yanottún baire giyói, uçánottún hoyekzon giyói de aide kiya. Nam dóri hoiyó no de to? E, hoilam no. Hoiyó naki, añárar samne abar, itarare arbar wazot aiyé ki hoiyé saiba. Thík asé. Nam dóri no hoi, tin zon manúc añáttu nam dóri, itarare babar nam dóri giyói de, kiya, amar giyói de. Etolla kiya, itarare giyói de, exercise no óiye de. Allah tabarak wa taala dak de, خسر الدنيا والآخرة. Endilla manúc ólor duniya ó borbad, ahérat ó borbad, thík ki na hoó na? Kuran hádisor hotá tún mone hoilé fúna foribó, mone no hoilé fúna foribó. Nomazor thaim diyan asé, yián maze añí cántit táile fúna foribó, ocántit táile fúna foribó, foribó ki no foribó hoó na? Oboicce fúna foribó. Baiggá sóo faillé buriye no fúno. Baiggá sóo faillé sóo loi dud hábai hábai. Ki dud hábai? قتلت شويهتي وفجعت قلبي وأنت لشاتنا ابن الربيب. غذيت بدرها وغدرت فيها فمن أنبأك أن أباك ذئب؟ إذا كان الطباع طباع سوء فليس له أدب ولا أديب، وكل جراحة فلها دواء، وسوء الخلق ليس له دواء. Añára musolman zati ókkol zeçé zai na keno, nomazor thaim óiye nomaz fora foribo, thík ki na hoó na? Musolman hoó de ibá nomaz no foribo. Ín añára foijjonto dórmo keéngori aiccé, bazi? E zuwa kéla kéla aiccé de? Sokka kéla aiccé de? Screen touch or maze engori dóri dekí diya. Ere direct Jibril alaihissalam itar loi hotá hoór dóri dekí diya. Ere zodi samne ma baf ai tákile hono hóbor nai. Azan dile hono hóbor nai. Are musolman, musolman hára hoó. Baf zibá asé bóle kiyólla bái de siri háibolla, fari háibolla, dóri háibolla. Bagore sóol dud hábai bóli ba sóol boni no zaiboi. Adiya musolman théngor tole meri nai bóli, gair koumor rizik hár bóli, tarár háiddo hár bóli. Adiya tarár fecon zendilla, endilla bebohár no goribo, musolman ottín musolmani bebohár gora foribo, thík ki na hoó na? Musolman hoó de ibá ottín musolmani gairot táka foribo. Sóol dud háiye baki zodi sóol no bone de óile, añára aziya zatiyo songor racon hár bóli, ítarar gulami gora foribo naki? Hono hoiye gulami goribo na? Amerika, Europe country r maze aziya Arkanor musolman nai? Ítara to ítarar gulami no gorer, nizor sádin loi dari raikké, nizor sádin loi nomaz forer. Ítarar itihas telifon gori fusar gori saiyo na. Keéngori nomaz foriya, foriya forer, zara nomaz no forer, ítara bondo ói giyé, osubida ki asé? Sádin to asé. Añí Allah sádin no de. Diye ki no de? اتباع اتباع سوء فليس له أدب ولا أديب. Manúc ókkolor akhlak zetó mane hóraf ói zaiboi, zetó cikitsa goró na keno, ocúk bála óibo de. Kintu manúc ókkolor akhlak soritro ín bála no. Jobol goró de, jibillat no goró de. Fogor far foijjonto aiccí añára bicér de. Uggwá, e tablet biyari giyé, zibonor maze tablet no beci táibo de, yián hono bicér no goijjó. Thík ki na? Yián sáhos no óibo, hoibolla. Zetó kessú goró na keno, ítare ham no óibo. Íte waz sára dibo de, moulovi sáb tin na dibo. Saiyo na. Íte sára dibo de, maik beci dibo. Saiyo, road gát sára dibo de, íte ekebare soli hé de, horo goribo. Maiya biya dibo de, tiañ no gorí dóribo. Biyar agottí onusthan goríbo de, héçe giyé 29 lak tiañ. Ín gorí giyé mane halali tiañ no de. Harami tiañ ziyót mone hoó hóros gorí fariba. Halali tiañ nizor hamai tiañ, nizor rok baijje de tiañ hóros goittó hon zai, uggwá sigaretor peket hái diyó, uggwá sigaret tani diyó, halali tiañ loi dahá dibo. Thík ki na hoó na? Zara sigaret tanor de asé, ín halali tiañ mone no gora foribo, ín harami tiañ mone gora foribo, halali tiañ loi hono sigaret tani no faribo. Kiyá? Nobiye formadde, sairgán prosnor uttor no dite fari ettú théng laitto no dibo Allah. ما تزال قدما عبد يوم القيامة عن أربع. Añí hoité no, nobiye 1400 bosór age hoi diye. Ó bazi ól, ek lombor maze عن عمره فيما أفناه. Hayat dilam, yián hoçé hárai asé. Yián ho lombor, ek lombor. Elóm diye de, giyan diye de, yián hoçé hóros goijjós. Yián dui lombor, añí kentú, añáttu céc ekkán asé etolla. Tin lombor maze, zuwan ekkán dilam yián keéngori. Sair lombor maze zaiyóre, mal dilam de keéngori hamali ebong hoçé hóros goijjí de. Ere hoó. وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Mal maze diyan. Mal to wan. Allah nobi hoódde mal keéngori hamaiyós, yiánor juwab diya foribo. Abar mal ín hoçé hóros goijjós, yiánor juwab diya foribo, thík ki na hoó na? Honó uggwá manúic ebbe hók halali gorí bebsa banijjo gorí tiañ hamaiye. Kintu hóros goijjé de beggún meheli onusthanot. Toi hamai diyan asé yián halali óiye, bebohár gora diyan asé yián harami óiye. Íba manúic cúida no. Íba ki no? Cúida no. Ar uggwá manúic harami tiañ hamai boska furaiye, abar ín hóros goijjé de wazor mahfil gorí, mosjidor maze saf gorí, mosjidor maze fen di. Coriyote hoódde sas, harami tiañ ín dan goríbar niyot goille imanor maze agat óibo. Buzá no fari? Há? Tóile harami tiañ hamaiyóre bála bebohár goille Allah darattún basi no faribo. Harami tiañ hamai zodi harami zagat bebohár goille yó manúic basi no faribo. Tóile basi fare ehón ziba halali rastat hamai, halali rastar maze bebohár goijje, thík ki na? Bebohár gorí maton na. Etolla héyal gorí saá foribo bazi. Tiañ hoçé hóros goródde. Gaa dibo, halali tiañ harami zagat bebohár goijje, córil hádibo, córil hádibo. Bout manúic asé de futbol kéla, ki fadowa, kap fadowa, íba loi duane dane, duane dane. Ere bibinno duandar ókkole 10 tiañ, 20 tiañ, 100 tiañ de gila de. Ar uggwá manúic, ó bái, tui oinno somot aiyóre añáttu no tiañ loinni, eibar aiyóre añáttu tiañ lois. Hoó ki na hoó, hoó na? Kiyólla? Halali tiañ de zaga yián Allah taala kobul no gorédde. Subhanallah, hoó na? Eibar tiañ hoó kobul goré, cukkurbar mosjidot aile oinno tiañ 10 tiañ dile, tuáñr tiañ loi de za. Kintu eibar 50 tiañ ekkán dalaire dubai di. Hoto ferot terot diya, hoto ferot diya, hoto bimmi kun loire mosjidot. Halali tiañ hoto bebohár óiye ya? Hoto bebohár óiye? Mosjidot bebohár óiye. Halali tiañ halali zagat bebohár óiye de. Manúic ibáre welcome zanaibo de jonnotor dorozattún. Welcome zanaibo de, aiyó. Tuáñr sompottir hísab tuñí duniyait tákakalin obostár maze gorí felaiyó, ahérator maze tuáñr hono hísab óito nái. Subhanallah. Halali tiañ halali zagat bebohár óiye de óile ín ar hísab nikac óito nái, ín hísab nikac nize gorí felaiyé. Alhamdulillah. Sinta gorí soón. Ehótolla harami tiañ zeçé bebohár gorá no za. Ar harami tiañ bála zagat bebohár goitté niyot gorí no fare. Yíanolla añí yíanottún héyal raká foribó de. Sob somoi sorboda añára ziyán ebadot goijjum, ebadot yían ekmatro Allaré razi goríbar niyote goijjum de. Haré razi goríbar niyote? Allaré razi goríbar niyote. Allaré razi goríbar niyote قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Tíaibó de beitattún, yá 3 gónta age uthi tíaibó, tíaibó. Kintu imam sáb huzur Wadduha buli beita lamba ói zaibo. Ki ói zaibo? Abar keén goríbo? يراءون الناس. Hono nomaz zin foribo, in maincóre dahaibolla foribo de. ولا يذكرون الله إلا قليلا. Abar zikir azkar goríbo olfo. Maze moidde goríbo de, mone hoile honikka dahaibolla goille goillo. Ente, ente hótom gora, hótom gora de, saiyó na. Hoto bosór, aijja uttor rani hótom gora diye. Baba na tun boiyore 3 macor goro gusto no dekhe. Hótom gora ki goríbo ar manúic. Hótom gora di, moulovi sáb ore loi zaiyore, tumi dua gora de, dua kobul óibo buli tumi Kuran Córif dóri ho. Tuáñre yá mane moulovi sáb 50 banaiyé fare. Kintu tuáñr bafe dua goille de dua kobul óibo, yá Kuran Córif dóri hoiyo. E bafe de tumi hána no hoito laiggó, wa kobul no hoito laiggó. Murcídor imam sáb ore loi zaiyore tuáñre hána hoibo, hána hoiyo wa. E, bára gorí loi zai, 200 tiya, 500 tiya, 1000 tiya di, dua gorí bóle hána hoiye. Ibar tuáñr samne, tuáñr bafor hók adai goron, tuáñr to hána no hoiye ne? Ibar to hána hoibo na, to laiggó. Etolla halali diya ma bafor samne zaiyore bebohar no. Ma bafor loi bebohar óito no. Allah beggúnore buzibar toufik dan gorouk, amin. Há. Tolla Allah tabarak wa taala añárare zetót banaiye, añárattún hár ebadot gora foribo? Allar ebadot gora foribo. Keéngori gora foribo? Allare deker fán gori gori. Keéngori gora foribo? صل صلاة مودع كأنك تراه. Nomaz fori cót kiyal raká foribo de, yián céc nomaz. Yián ki nomaz? Céc nomaz. Accá, zibe céc nomaz foribo, ibe dua nori céc gori faribo na nomaz? E hát kiyal raká foribo de, kiyal raká foribo de? No fare de, mobailor maze kol aile nomaz telefon gori ura, añí dui hát, dui hát asé, añí foribo na. Oi, maincé foribo no hoó de. Noóile, yián yián gori felibo. Mosjidot dhukibar somot mobail bondo gora foribo de, yián azottú bondo goitto. Yián nizor bútore tána foribo na jinis yián. Uggwá manúic hono ofisaror rumot dhuki de, mobail iba bondo gori no dhukibo. Ringtone bondo gori, gura mobail bondo goribo de. Ede mosjidot dhukibar somot mobail bondo no goribo, ringtone no gori bondo gora foribo. Ke ofisar ke sóro bikka do? Mosjidor malik ke sóro bikka do na? Nauzubillah min zalik. Ze malike pithibi banaiye, e malikor dorbarot zaiye to mobail bondo gori no fare. Tung tang, tung tang, maze maze imam sáb huzur to ere arai tala di zaga maze, kuliya arai, kuliya zaga maze to bote dai. Ere beggún golot. In beggúnor guná hát óibo. Hát óibo de. Ei, ita to óibo na. Etolla nomazor maze mobail mati dite nomazor céc dóri bar gora zai. Tara beggúnor nomazor ki tui bodole ehón dibi na kuri dibi? Hó. Allah beggúnore buzibar toufik dan gorouk. Kúci ói nai to. Dui lombor maze Nobiye formar arekkán jinis, yián óilde honnán, "واعدد نفسك في الموتى." Dui lombor waz óilde añára fottí gottún nizore nize koborbaci hísabe kéyal raká foribo. Ki baci hoó na? Añára duniyaibaci no, añára sobai koborbaci, thík ki na hoó na? Fottí din dak de, "ألا يا ساكن القصر المعلى." Doinik fañs bar dak de, doinik fañs bar dak de. "ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. قليل عمرنا في دار دنيا، فمرجعنا إلى بيت التراب." Meriye hoó de, hoto bosór dóro. Ene sokka gala gala hoi duanot bosór de, tui mone goijjós de, aró 80 bosór hayat óibo buli mone goijjós tolla. Goto hailla ya, wallah gori de goto hailla añárar elakat. Goto ratiyar, goto giyé de ratiyar agor ratiya, ecaror nomazor maze stop gori ek rakat fori, ar ek rakat fori giyé. Imam sáb, ó Allah, Allah, kengori kobor óiye sinta gori só na bái. Añára niki bathroomot moriyum. Añárar amole añárar hoto tui bathroomot moribi, ar lage ar. Iba hoó buijjó de ya? Mosjidor bútore uzur obostát, nomazor halotot, ek rakat fori arek rakator maze stop gori fori giyói. Taratari musolli ókkole nomaz hán céc gorí, hanot gorí Koksbazar niyé. Koksbazar tún taratari refar diyé, Cottogram ot foóñsai diyé, duniyattún fúrai giyói. Ó nomazor maze zibá stroke uthí giyé, ar hono hotá hoi no fare. Ek rahat foijjé de, ibár maze ki foijjé fana. Ei sura no fore? Sura Fatiha no fore? Sura Fatiha Allah Kuran ayat foijjé de no Fatiha. Sura foijjé de mane, ruku giyé de Subhana Rabbil Azim foijjé de mane, endilla sójda giyé de Allahu Akbar hoi buli ore sójda giyé de. Illa obostá beci gori foijjé de, alem o hafez o. Bazi ol dinor dui jagat haliya 11ta ye janazar thaim diyé de. Alem ol aiyóre fúrai giyé. Sinta gorí so, aijja manúic ókkole duk gorér, hodo hotát gorí ebabe bidai loi zaiboi, añára monore buzai no farir. Añí hoito hotát gorí ebabe giyé de yián añí monore buzai, añí beci anondo bók gorí, alhamdulillah. Ibá zebabe giyé, Hafez Nurul Islam sáb zebabe giyé, ebabe añára zaibo de yián sinta goró, hotát giyé de duk óiye de, kiyá, añí beci kúci óiyi. Ó mare, maincé hoto huzur loi gelo, hoto maramari accíl bála, ducmoni accíl bála, mori giyé kúci óiye óiye. Baba, aijja mori giyé de kúci. Mori zaile manúic kúci óiye kiyólla? Allah tabaraka wa taala dak der, "كل نفس ذائقة الموت." Beggún mara foribo ki no foribo? "وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Allah tabaraka wa taala dak der de, sobceye beci kamiyab manúic honna, Allah fak giyé de manúic honna, zibáye duniyattún emon amol gorí giyé ze amolor harone jahannam ibálla haram gorí di jonnotor zattara cúru gorí faijje, alhamdulillah. Ibá to añára ki di no fari diri, dekela di no fari diri, kintu A to Z foijjonto zetún asé mosola, lekafora gorí zibon céc gorí félaiye, abar nizosso ekzon goijjé, hé lekafora gorar, abar uzur obostár maze, nomazor obostá, ekzon alem, hafez, duniyaittú ebabe bidai loi gile, Allah tabaraka wa taala manúic ibáre jahannamot dibo de, añára ki gorí biccác gorí? Allah hakamul hakimin na? Allah roham goríyo gore, sobse boro roham goríyo hon? Allah. Allah gussa beci na roham beci? إن رحمتي سبقت على غضبي. Ei, amare lagai ar roham Allah. Allah tún bole gussa to roham beci. Ze malik tún gussa to roham beci, ei malik ibáre jonnot dite, one giyé dóri faribo na? Sinta gorí só. Etolla añárattún sob somoi kéyal raká foribo de. Añárar bafdada ókkol hone giyói? Abar to koborstanot giyói de no ne? Añárar maa baf koborstanot giyói. Kiyóttu nizor fuain giyói, kiyóttu nizor bái giyói, añára ta giyói giyói. Tóile maa baf giyói, fuain giyói, añára hone zaiyum, holla nai, theng nai, thík ki na? Dor gorí maton na. Honikka hoi faribo na, 40 bosór óiye diba, 10 bosór mor hone táiba, hone hoi faribo na? 10 bosór óiye diba, tui fus goró na, 12 bosór age hone accíla, hoi faribo na? Tóile agauna gujjo nai, hon boitta petrol duniyar maze gori diya, thík ki na hon na? Etolla añí onottún sorboda kéyal raká foribo de, maa baf zele giyé, ar tóile zaga foribo ki no foribo? بگلستان نظر کن تا ببینی، زمانہ ہمنشین عاشق کردار. Accá, eki zate boi ori zira, añí din boi boi na. Ke horiya? Hori giyo? Mosjidor maze boi ori tobligor foramorco gori, tin din age gori endilla. Murubbi ókkol eki zate giyo tun tun. Hodún kobor gile nai. Hodún zodi tara zari doka haiya gine ai jabe na. Há? Haribo na? موت جس دن آ جائے گا ہم تمہارے سامنے، موت جس دن آ جائے گا ہم تمہارے سامنے، اتنا فرصت پھر نہ دیں گے لڑکھلانے کے لیے۔ Uthla zaiyum na? Malakul mout aile, ekkene gori diya asé na, ekka fesala gori aiyé, hoi faribo na? Fesala hoi faribo na? Hode ar sara duri mane no hoibo na? Manje fehana gora. Moribar somoi fehana gori moribo na? Fehana goribolla bathroom ot zaibar suzug óibo na? یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارد. چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Zore, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Etolla nobiye hoódde, موتوا قبل أن تموتوا, moribar age mor. Allar nobi añáráre hoódde moribar age. Biccá moitte hoódde na? Fáñsi hái moitte hoódde wala? Attohottá goitte hoódde na? Attohottá mohapap. Yián ottá jahannam bók gora foribo. Itarare jonozar foronto córiyote bazá di. Bic fan gorí moille, hone ki attohottá gorí moille, hone ki oinno tablet háiyore gúmor ocud hái moille, inore jonozar foitte bazá di. Rahám gorí fore di. Te zinore jonozar fore, goru moille jonozar fore na? Kuñur moille fore de wala. Te kuñur moille de jonozar fore di, jonozar foitte hoile mane ite hon dile, yián fore de, hoile mane. Etolla moribar age moro mani moijjé de itarare ekka héyal gorí soó. Itara ettún duniyar maze bout dóronor acá asé ki no asé? Itarar icára loi duniyar maze bout kessú óiye ki no óiye? Aziya tara ziyót giyói yá tuwai farer né? Tara hono dóronor porikolpona goribar bebosta asé né? Nai. Tóile añáttu zagói foribo. Zaibar age age zaiyum de zaga yíanolla añáttun prostuti lowa foribo, thík ki na hoó na? Etolla nizor sob somoi koborbaci héyal gora foribo. Mora manúc mori giyé héyal gora foribo. Kiyá? Añáttun mora foribo de, hotó no foribo. Añára sirif uthi asé? Allah beggúnore buzibar toufik dan gorouk, amin. Há. 3 nombor maze arekka waz asé, yián ki hoibar né? وإياك ودعوة المظلوم فإنها تستجاب. 3 nombor maze waz óilde honnán hoibar né, mozlumor bodduattún basiba. Har duattún? Ita haila har kene óilo, fare ar bok. Na mari de, añí abba lotto ne sai na, matá foijjonto fari fari. Yar age zulum goijjé de, yián zulum no de, yar lotto le matá fari fari. In power hare dahá de? Hé? Power hare dahá de? Atiyan diye de hone? Allah. Zibare maror, ibare banaiye de hone? Allah banaiye de, moful ugure maror de. Corom lagá no foribo na? Imam Abu Hanifa rahimahullah uzu goitte boicce. Ek bodona faní aní diye. Sar de, bodona ibare uçiyóre iyót giyé. Iyót uzu banaibolla boicce. Sar de, ar uçiyóre iyót giyé. Hádem ziba asé, hoó de ki, huzur, in ki obosta? Onor uzu banaibolla iyót faní aní diye, ar uçiyóre iyót, in ki obosta, ete buzi no fare. Hoó de, no beta, añí ziyót uzu banaite boiccí, añár iyót fiyara dahá za. Ki dahá za? Añár uzur fanir dara fiyara in fanir maze basibo. Beza hono dóronor in añáre hoti no gore de tolla, inore kiyólla añí hoti goittam? E hotálla iyattú lori iyót aiccí, saide iyót dahá zar fiyara. Etolla titiyo estáno lori cúndor gori uzu banai de, subhanallah. Añára mari mari félaiye. Allah tabarak wa taala dak der, "ومن يقتل مؤمنا متعمدا." Ze hone ki ekzon mumin mari félaiye, ekzon musolman mari félaiye, hoto ekzon Hindu mari félaiye niki? Hindu. Fiyara foijjonto mari no faribo baba. In banaiye hon? Allah banaiye de, mokhluk ore tuáñra mari félaibo, diyar hone diye baba. In maribo de hone? Allah no maribo, in maribo na, mokhluk ore sristi gori diye na. Añára maitam. فجزاؤه جهنم. Ekzon mumin zodi honikiye mari félaiye, honikiyar foramorco loi mara giye, honikiye maribálla order goijje, ba maijje de foramorco diye, itiye mara goriya. Yar age hadis corifor maze nobiye hoó de, zibaye uggwá manúc maribo, ibattún guná hodún óibo hoi faro na? Hodún guná óibo? Duniyar pitibir zedún manúc asé, beggúnore maille zedún guná, ekzon mumin maille dun guná, nauzubillah. Uggwá manúic maille dun guná. Uggwá maille niki? No. E hotá buzí no fari to. Duniyar manúic zemon asé, beggún maille dun guná óibo, uggwá maille dun guná. Sinta gorí sá. Hóbor zor de, hóbor zor de. Mariyóre. Hóbor zor de. Allah tabaraka wa taala dak der, "ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم." Manúic maijjé de óile tar thíkana jahannam. En hoiyóre Allah sári no de, "خالدا فيها." Hoto fore fore jahannam de garibo Allah. En mone goribo buli Allah hoó de, "خالدا فيها." Hé, tái zaibo de. En hoiyóre Allah céc no gore, "وغضب الله عليه." Ite jahannamot gile yó Allah tabaraka wa taala tún itar uore honodin raham no aibo, itar uore sob somoi ki táibo Allah? Ki táibo? Guccá táibo. En hoiyóre céc no gore Allah. "وأعد له عذابا عظيما." Ítalla dordnak kothin azabor wada gorí raikké Allah, toiyar gorí raikké, bebosta gorí raikké. Ite jahannamottún abar sóriyóre jonnotot zaibolla acá foijjonto honodin gorí no fariba. Sinta gorí só. Zulum goródde baade, e zalem ól, hare zulum goródde ba? Zibare zulum goríbo mozlum. Mozlume dua goille forda sára kobul ói zaibo de. Allahu Akbar. Ki sára kobul óibo de? Forda sára. Ei asmanot gúri no táibo. Añí zehón ziyán dua goijjum, ziyán gúri gúri táibo. Feresta ókkole bisari asari baade zodi dostokot gorí de, thík asé, zai faribi. En gorí zai faribi. Nomaz fori diya, e asman nice gora táke, ere cirik asé né? Duanor hísab buijjó na? Ere hono biri tiri nam buijjó na? Ere hono sokka kala bola hono somon ala jane? In beggúne saibo. Cirik, hono kiyó dahá gela buijjó na? Beggúne saibo. Sáte cirik dahá za. Hodo Sijjinor iyót zaiyóre, wa, tar boni tákoi. Kiyamotor moidanot manúic ókkol Musa nomaz foribo de no, no? Hé? Ki foribo de? Nomaz in, nomaz foribo de no. Nomaz in añí Allah hosara boni giyé de. Hosara in tuáñra mari dibo de. Ó, mari zabe, cúdu di. Fefe duwa, fefe mani, hoiya duwa ni. In zaite zaite, hoiya duwa ki ói giyé? Ekebare norom, ekebare zulai giyé. Tormuz uggwá niyé de, macállah, kúlle bar dake dui tin zon aibbe, mani buni óiye. Bútore ki óiye de? Zulai giyé de gorome gorome. Te óre, samai aile moto, nomaz foitte giyé de to aite aite. Keén ador goribo hon se ba? Há, keén ador goribo? Aró zodi uri, ditiyo nombor uggwá atai uri táke de óile, keén goribo hon lage hon se? E, do, to jinis tuli lo. En hoi tuáñra asé dibo ki no dibo? En tuáñra asé dibo niki? No. En kiyólla neille? Somman faibolla neille. Kintu sommanor upojukto to no óiye, hone mara cúru diye. Añí ar nomaz fori di kiyólla? Allar hañse ki faibolla? Allah hoó de, nomaz. En tormuzor bútore zulai giyé, amar nomaz fori gelo bade de. Hé, bode ki bade ki ói giyé? Zulai giyé, gondo uçé uçé, kiyólla bade de. Biryani packet tinna niye. Ek bego uçé dike, kuci mon samai tala bile aro. Ó Allah, ze biryani, uggwá le to di de, uggwá. Tinna bai no. Kúli saaf de, macállah, bathroom loi gele ekbare tana foijjonto giyé de, 2 gonta foijjonto lala dóre de. Bái giyé de, gondo uçé de. To, in tuáñra zano na, to kintu há. Allah hoibo de nomaz, Allah hoibo de to kintu lo. To tormuz diye na de, biryani diye na de, añí ar dibo de. Kiyólla dibo de, háibolla, hái faribo na? No faribo. Etolla nomaz dua, añí ore fori Allare daháibolla, samanno onno bicoye moto zeto maze ar fele tucci. Zaleme zeto maze zulum goijje, mozlume dua goijje motor. Allar dorbarot zaite feresta ókkolottún bisar goribo, cúda bole Allar dorbaror maze foóñsibo. Allar dorbarot foóñsibo de. Hoyek prokar manúic ókkol dua. Honi niyom nai gar. Ei, gar ora. Itara, ei, itara elaka diya. Bura manúic niki? Bála lage jabo to. Ene gara. Añára eçé waz goijjum, baade murubbi ókkol beggúne waz fúnibo, tuáñra eçé elan diba, abba zaibar somot sáñt loiba, añára hotá goijjum. Zara zara elan di, tara kintu nasta diya no laibo. Accá, nasta den diya no dibo, oye. Thík asé. Beggúne zikir goró, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hoyek prokar manúic ókkolor dua bóle Allah Akbar dasara kobul óibo. Ér bútore ek lombor, da'watul mazlumi hina yastansir. Ó mozlum, ziba bodola no lo, íba zetún dua goríbo, Allah forda sára kobul gorí félaibo. Alhamdulillah. Mozlumor dua Allah ki gorí félaibo? Forda sára kobul gorí félaibo. Wa da'watul hajji hina yasdur. Háji ókkol hój goitté giyé dua, zetún foijjonto barir maze no dhoke goi, hójottún aiyóre barir no dhoke goi, mazkane foijjonto asé. Ítara ziyán ziyán foriyad goríbo Malikor dorbarot, Allah bóle yián forda sára kobul gorí félaibo. Alhamdulillah. Añí zettór maze fottóm umrat dhúki, 2 mac age eriya, 1.5 mac age. Añár uggwá bicí afon manúic, Cék Nurul Islam Suidi sáb, íba hoódde, bazi, Baitullah dekónor sáñte sáñte ze ziyán dua goré, Allah bóle yián forda sára kobul gorí félaibo. Hoódde, tuñí hoódde Baitullar gelaf dekíba, cómoi hoódde ekkán dua goríba, yián óile mittú foijjonto Allah añáre uggwá mustajabud dawat banai dibo. Ortát añí ziyán dua goijjum, yián tui Allah kobul gorí féla. En hoi tuñí dua kobul gorí féla, dua gorí félaiba. To Allahre hoilam de Allah, fottóm nombor yián loi yián dua. Ditiyo nombor maze Allah tui añáre sámne no loi zas. Sámne zodi loi zas de, mittú foijjonto fottí bosór to añáre añá foribo. Allahre hoilam de. To Allah zettór maze añáre sámne niye Baitullah tawaf goráiye, tóile añí buzí félaiyi de Allah añár dua kobul gorí félaiye. Alhamdulillah. Íba añár jonnotor cúndor hái. E dua kobul óiye dekíba na. Dahá za. Allahu Akbar. Rokó manúic dua no for. One niyot goijjón duniyar bútore sámne goijjé de. Allahu Akbar. Allah keén cántir zaga raikké de. Ek wokto nomaz foro, 1 lokko nomazor sowab. Subhanallah, subhanallah. Hoçé in Amerika wala, Australia. Hoçé in Kanada de? Tui Kanada de bóle só foribar ekdin list diya zabe. Hé, naththó de, kúci hé. Hé, fon asuri diya Allah bóle. Kúci na de, eto iman zerbo edi Allah de bóle no mate 3 mac. Ya fuar ko mazur edi Allah. Ó Allah, mojid mojid misti hábar de. Dua namare sob ka galaiye de, duzi di giye, hoto tui na hábar, há, hábar, em giya. Hoto, se lege na na. Hoto dar gede. Hoto dar da kota. Australia dotte. Ki Allah, tore dila, Allah, dila, dila. Muhabbot kore de. Kela de? نہ امریکہ، نہ لندن سے ہو الفت، میرے مست مدینہ کو خدایا، نہ جرمن سے نہ جاپان سے ہو نسبت، میرے عشاق کعبہ کو خدایا۔ Dua gorá diya dóra lai. Ek lombor, nizor nani hara decór lai. Thík ki na? Dui lombor, mani zaibolla niyot gorá foribo hoçé. Allar fobitro están, ziyán mani nobi Muhammod cúi asé. Onno zagat hoçé dór de? Hé? Hoçé de? Honó boitta teli teli hoçé, boin lore mozé, ita, ar boinor family de gum zar, ita zo, kiya baine hoçé mazur, ita tolla. Mazur hoçé hoçé de ekka behan. Hoçé ita teng beci behan hoçé tolla, hoçé dui mac gai hoçé, zodi behan hoito, hoçé mac gai gai. Toi tui ki goró? Hoçé añí cesta gorí huzur, kintu na, kual fari giyé, beggún kom giyé. Beggún kom giyé, bole ki fari giyé de? Kual fari giyé de. Toi, ó, tuáñr to lage, tuáñr to lage. Toi, hoçé añí ekkan sinta dhara na goijjí de, ya, huzur, ya, huzur, mosjid or imam sáb diba asbe, dua gorí, beci kobul. Toi, onor boine to fuwa ko, ei 8 mac sole na. Ekka behan óibolla buli dua goríbolla bor bor daki. Ekka dua gorí tumi. Ar dua gorí to, dua gorí. Imam sáb huzur to fuwa ko óibolla naki nai óibolla? Are musolman, sinta gorí só na. Ek lombor dua kobul óde há? Mozlumor dua. Dui lombor maze haji ólor dua. Tin lombor maze mujahed ólor dua. Zettún foijjonto barir maze louti no aiyé, mujahed ól zin ziyót asé, ítara dua kobul óibo ki no óibo? E mujahed, mujahed ól dua kobul. Ente añí rudot zaire, ente ham gorí diyum. Ítara mujahed bole na. Mujahedor niyom foddoti asé. Niyom ain asé inor. Ere mojidot aiyóre, óire nomaz somot sere hait tuli félaiyo. Ó ma, añí hoiccé, tor beci suwab hamai de na, kiyá hoó de sere hait? Sere hait hoó de, moro no hoó hait. Sere hait kiyólla hoó de re? Loite diya foribo naki? Ende sere hait tuli diya Allah kúci ói zaibo. Gura guri diya no foribo? Mujahed, ende mone hoó de. Ek ekta mujahedor kissá. Ei musolman, niyom loi baire, nomaz fore, nomaz asé na? Tobligor gathí dekíle óre durar maze fesottún suri nalai duro. Mujahed bono. Mujahedor moto mujahed bono. Cóhidor moto cóhid. Allah sahabaye keram ókkolor zomanar 100 cóhidor suwab dan goribo. Subhanallah. Ya añára mujahedor lai tuwaile manúic dán óiga. Hóde uçá Ali Ahmodor fua Nur Ahmodor nam goijjé, ítara ekká agami aile añí dahá goittó. Gura 2 mac ar elakar moijjé. Mujahed tara hoó, duizon sahaba gura gura fua, tara lesti no hoó. Aiyóre tiyai de guri ek théng ro théng tuli. Allah nobi hoó de, tora gura gura fua kiyólla tiyai gos? E hoó boro boro bítore loi gura fua no hoó. Allah nobire hoó de, "Ya Rasulullah, añí kiyólla no hoó, gura fua gori de." Hoó de, "Añár bái no zaibo, añár bái ekku manúic óiyo. Añí zaibo jonnotot." Ó, tui jonnot dekíli ki hoó na? Juddó gilé mori gilé jonnot dekíli ki? Hoó na, hoó na. إن الجنة تحت ظلال السيوف. Jonnot to diyan ostor nice. Añí cóhid óiye mane mori zaibo, jonnot zaibo. Ere abar ki baza jonnot zaibo na aicce re? Añí juddó zaibo na jonnot zaibo. Subhanallah. Yá to juddó zaibo. Ehón ibáre bad diyé, Allar nobi hoó de, "Tuñí górot zogói." Fua íba hoó de, "Ya Rasulullah, juddót zade manúic ín hon manúic?" Hoó de, "Ek lombor boro uwa óibo, dui lombor cókticali uwa óibo." Allar nobi hoó de, "Boro uwa to loi félaiyo, añí to sóñço. Añí cókticali ói de yián onore keéngori deháiyum?" Hoó de, "Tuáñr boro bái loi tuñí maramari goró. Tuáñr loi tuáñr boro bái loi boli dóro. Boli dóri zodi tuñí tuáñr boro báire félai felo, tuñí juddó zai fariba." Allahu Akbar. Cómoi anot boro báire daki félai hana hana hoó de, "Bái, tuñí de juddó zaibar lai nobi Muhammador lestir maze uçí giyó goi, tuñí fori zaileyó zai fariba, saiyó, kéyal goijjó. Tuñí foilleyó zai fariba, no foilleyó zai fariba. Tuáñre to nobi Muhammode juddór lestir maze no lo, añár to juddó zaibolla mone hoó bái. Boro báiye to hók nai né, cóñço báiyore golat dóri jonnotot loi zaibolla. Cóñço báiye to hók nai né, boro báiyor fuare jonnotot zaibolla. Ó bái, onor jonnotot zaiba goi, añí duniyait zaiyum boi, añí keéngori bordac goijjum ekká hoó na, ar tuñí keéngori bordac goriba hoó na." Cóñço báiye hare waz gorédde? Ye telefon gorédde, añára ere tin zon así, ar zon noyar gaudó. Kiyólla, tobligot zaibolla na? Kiyólla? Tin zon así de, ere boro komar tin zon así de, ar zon lage re, bole, kiyólla lage de? Juddó zor de. Nizore bana na. Ziba nizore no sine bole, ita Allah no sine. Nizore sini na añára? Bái, dóre, añára aziya zalem ói giyé. Añára aziya mozlum nai. Mozlum táito bole, mozlum tuáñra Allah bordac no kobul goró na. Ere hobor keén asé? Hó na. 70, hobor? 36. 36 cán kemp asé. 36 cán kemp. 10 óite 12 lak foijjonto. Añára Rohingya musolman beggún zalem ne mozlum? Zalem hoó de. Hó na, zalem ne mozlum? Mozlum. Mozlum hoó de yián forisoy hoó de dua goille kobul óibo. Asto bosór foijjonto kiyólla dua goró asé? Decólla dua kobul no goré, decólla dua no goré, kobul óiye na? Tóile añára zalem ne mozlum, ín nizor nize fotowa dóro, ere hoiyó, mozlum no hoiyó. Misal hotá óiye de, ín mozlum hoile abar gol zai hoiban de. Añára mozlum óile añára dua kobul no goitto. Tóile añára mozlumor hátarot nái, beggún zalemor hátarot ói giyói. Thík ki na? Dor gorí hotá. Thík. Cóno, cóno gorí hotá. Cóno bái, hotá bái. Tuñí loi añí loi boli dórile, tuñí añáre ki loggúa dile, ór mikká tuli óre asar maille, añár addí uçá domai zaibo de yián añí zani. Ó bái, kintu sáhos gorí aiccí de. Aijjar boli dóro, tuáñttún fara foribo, añáre ekká tuñí zitai do. Hara hoódde? Hara hoódde? Hanot. Allar nobi fúner né? No fúner. Boro bái hoódde tension no goris, ó bái. Dini bái duniyait zettún aiccí, dini bái duniyaittún zaibar cómot jonnotor bocára loi zaiyum. Subhanallah. Ya dini bái hoódde, aijja hoti amar ijjot. Óde tin mari uthi de, 2500 tiya diye de. Ar tiya mane ze dóra dóra dóitto buli gura 2000 tiya diye de. E hore juddó de bola, bái bola. Juddó de bola niyot goró de. Nizore banai na, bazi, nizore banai na. Fojor nomaz foille, nomazor hátarot, imam sáb bisa gori de, lere mozza mari gere de ana zai. Mujahid bana de. Mujahidor rastat foijjonto nomazore kengori foitto óiye na, Kuran mata na diye de. In beggún zani lo na. Mujahid añára beggún boni na. Añára mujahid bonibolla Allah suzuk diye de na. In añárar boro boro alem ókkol hoiye de. Añárar zatottún Allah ye añárar zatolla jonnot nur kuli rakiya. Kengori rakiya, nur kuli rakiya. Kiyá? Juddó goríbolla rasta Allah añárálla raikké de, oinno kiyólla no raikké. Ere kiyá juddó gorá na? Namaz baire gorá na? Kintu añárálla juddó goríbolla raikké na raikké? Aiyóre 8 bosór foijjonto decór sinta bábona gorí, decót zaiyóre, dec loibotte 8 bosór lage né? Lage na? Cóna candi, tiya foicá, goru sóol zedún félai aiccé, 2 bosór hamai no félai. Ere emon manúic asé de, ze manúic ór zibone edún kiyá no deké. Hamai no félai, bái, hons. Hamai no félai. Kuti kuti tiyar malik, kiyá hons? Ítara 1 tiya 2 tiya no gone, 100 tiya 200 tiya no gone, lakor cót gonot de. In decót goni no fare. Te edún tiyar malik boni failla, nizore to juddó lla buli ore okfo gori no failla. Faijjé niya? No. Etolla mujahid ekzon boille zotesto. Pakistan e Muhammad Ali Jinnah. Ei India, Bharot, Hindustan, Hosor Ahmad Madani rahimahullah, aijja Ingres birodhi andolon gorí, British birodhi andolon gorí, aijja aiyán Indiare Musolman country ei somot maze uthil. Aijja añára lokkó lokkó, lokkó lokkó, 1 million, 1.5 million foijjonto añára táki, añára to abar ze añí nizore hoiddin, onorare no, onorare adar di. Alhamdulillah, duniyar maze córo manúic táki giyé. Añára añí bái no. Córo bái, boni bái dóri félai di. Allar nobi hoódde, ya Rasulullah, na? Ite fari na, fari so. Allar nobi hoódde, aiyó hátar. Subhanallah. Boro bái ere félai, ere félai giyé de. Dini bái, hátar dóri juddó giyé de. Ki añára to ehón tobligor nam dile, beci bar nam diye, zaibo hoi. Ó bái, buidbar dine giyé de na. Telefon goille, "Eki tuñí hoçé, aijja toblig deba hoiyé de na?" Ó Allah, añáttu monot no accíl de. Monot no accíl de né, monot accíl de? Ó, roza 3 din boi de. Hona hona toblig niye de duri. Ere, ami sobe hána fina hoiye, boiyo, gum gori boiyo. Gum sura Fatiha, hoiye, sona sona cíko, házir óilo. Omai, ekdin goitte goitte ere sairjone, sairjon attún boiyóre sura Fatiha fora, ere házir óile zeta aiccé, akure lagi to Nur Ahmod óiyo, to sura Fatiha fora. Ó Allah, mesara tin gam cúru giyé, gam cúru giyé. Ó Allah, hoda, ek nisa giyé bathroom tin, hé, hoi nele de, ene lati gari giyé de. Bas fora. Te na, ó, rodona da, boro rodona loi giyé, bondhu bari. Te manúic iba, imtihan ar mujó debo na. Ya, mujó diyan bela dushmon. Ko sura no zano, ko kerat no zano. Ziyán asé, ziyán maze age juddó nizor loi gori. Nizore bana. Nizor sothik manúic boni, dum mari, itto somuk khali automatically manúic zaibo. Zaibo ki no zaibo? Allah ze ze obostát asé, tara fottí gore cánti rakibálla toufik douk, amin. Hono ekdin Allah e koumore sofol goribo, inshallah. Inshallah. Ehón Allah mozlumor duara Allah forda sára kobul gore, Háji ólor duare Allah forda sára kobul gore. Mujahed ólor duare Allah forda sára kobul gore. Endilla osustho manúic ólor duare Allah forda sára kobul gore. Ar ek bái arek bái óle aitone dua goille Allah kobul gore. Tóile hoto dóronor manúic? Sair dóronor manúic. Ín loi no badi mara. Ítarattú sob somoi dure táki. Ortát zulum gorí wala no sai. Allah kobul gore, amin. Allah añára fottí gore. Bicéc gorí ebadot gorí sob Allare dekér fán gorí ebadot goríbolla cesta goijjum. Fariyum né incállah? Dui lombor, nizore hoçiyattu goniyum. Mora maincór bútore goniyum. Tin lombor maze mozlumor duattú nizore ki rakiyum? Hefazot rakiyum. Fariyum né incállah? Sair lombor maze arekkán jinis asé, yián óilde ecár nomaz sára, fojor nomaz sára, jamator sóhit moijjé dai adai goijjum. Fariyum né incállah? Fojor nomaz aiyér. Samne fojor nomaz foriyum to. Allah añára fottí gore, fottí rati ecár nomaz sára, fojor nomaz sára, jamator sóhit adai goríbolla. Ebong za beci hotábatta boyas óiye, yían maze amol goríbar toufik dan gorouk. Amin. Amin. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma alaina illal balag.